travesuras. Prepárate porque sus videos te sorprenderán. ¡Tararán! Amiguitos, vamos a hacer un unboxing. Hola, amiguitos. Este es el primero. ¡Tarán! Es un blasto. Vamos a dejarlo salir. Y por último, ¡ay! Pobrecito. Se lo volvemos a poner. ¡Uy! ¡Listo! ¿Listos para otra sorpresa? Vamos a armar a Charmander primero. Aquí está Charmander, amiguito. Listo. Ahora debe estar muy mareado, miren. Ahora vamos a hacer el cuero. Fueron ahora vamos a armar a Bulbasaur. Entonces este es un Bulbasaur usando el lápiz Z y aquí está el otro. Este tiene los ojos abiertos y este cerrado. Por último nos falta Pikachu. Anda Pokémon y mi Pikachu. A tomarle una foto solito a Pikachu. Por último, ¡ay! ¡Miren esto! ¡Perrito! Espera, vamos a jugar, a seguir al perrito. Perrito, muy chiquitito, perrito. Adiós, amiguitos, hasta el próximo video. Bye. ¡Mua! Suscríbanse.